tikus ini itu menemukan sehelai bulu burung ya, lalu dia melihat ke arah burung yang sedang terbang. Dan dia ingin sekali nih bisa terbang seperti burung-burung itu. By the way, yang sayang keluarga bantu like, subscribe ya. Semoga keluarga kalian selalu sehat, bahagia, dan selamat. Amin. Nggak lama, hujan pun turun ya. Lalu dia mencari tempat berteduh nih. Tiba-tiba dia melihatnya ada seekor burung yang terjerat benang. Lalu dengan sigap si tikus menolongnya. Akan tetapi, malangnya si burung ini tidak bisa terbang ya, karena sayapnya yang patah. Terus si tikus membawa si burung ke rumahnya untuk diobati. Nah, hari demi hari mereka selalu bersama. Sayap si burung pun mulai pulih guys. Akhirnya burung itu bisa terbang lagi ya guys. Nah, si tikus jadi sedih nih karena sahabatnya akan terbang dan pulang ke rumahnya. Tapi si burung itu mengajak si tikus untuk terbang bersamanya.